West Karbi Anglong Rongkhang MC constituency ke parlo Hongkram Pachok Lamalong Prayer Chiklo ni Phai CRD Rongkhang Havar Karbi Risonim Sorong Ajay ketalon pon along CEM Tuliram Ronghang Kachitong Dunsi My RDP dun Rongkhang Havar amai tumpen tame KJA tiripi amai pen ke pathi ka teng pen a Havar tin tame Havar Karbi Risonim Sorong Ajay talon dun nang ji po teng pen ingdeng thom kebra ke thom Havar Karbi Risonim Sorong Ajay talon dun La Solong ke chengarni ke CEM Dr. Tuliram Ronghang tami ni Phai CRD hum ridam Pangsok ka hum ridam hut Rongkhang Hawara Maya Tumpen Risonim so Rongaje ketalon ji adim nang thik pi vek nang ji lapen Hongkram Sport Association atum tami Hongkram Mini Stadium ke patang serak nang ji pura ke CEM Ronghang Arideng along pinpura lo pi bajirdu Labang so pinpura lo ke pajira teng pen Dr. Tuliram Ronghang tami ke pachun ponji aphan Lamchak chipi dekang pinpura lo ki jong mone lo ye tene ka lo ta pinpura nang kan ke hamara mai tum nang ke teng teng ki tum je han boni pon la pen kan sek Karbi sering sorong aja hamara mai tum la to ibi pon aphan tangka poisa ka dore do karbi lo to ma concentrate budget langisi muni to ke khapon ko adena hawa 3 lakh thom karbi lo to ma concentrate khapon ko Borthol Pen Priyanka Balmiki KTV News